ni'n cerdded i ffwr, gewn ni weld. Ac wrth gwrs, fel dyn ni wedi deud, y troion yn barod, dyn ni yn yr safle gorau i weld os yw'r ceffylau yma yn symud yn syth. Hapus o fe na, Peter? Hapus iawn. Dwi'n gweud yn y ffair eiaf, does dim lle guddio gyda'r beirniad. Chwynt bod Cymraeg, S4C a ni yn aros fan hyn i Basolfarn, a mae'r gynulleidfa mor agos. Maen nhw'n gweld pob dim? I ni'n gweld pob beth. Does dim i guddio i gael. Dyn ni'n meddwl, fel beirniad, mae'r sio weitha allan ni gael caffer i doli swildod beirniadu. Gareth Lapping, Smoky Cot Shazam, yr eboles ddi yma, wrth y march EF Poseidon ac allan o'r gaseg Melai Shade of Light, ni'n gweld ambell dipyn yn barod, Peter, bod y gwaed o iaith ma'n dod trwodd yn y ceffylau yma. Odyn, maen nhw deip hefyd, maen nhw'n... Wel, Eleri Wyn Jenkins yw'r beirniad dyn ni'n gweld yn yr het yn edrych yn crand iawn yma habell y ceffylau ac yr adran B sydd dan ni ofal hi, yr Merlod Cymreig, yr dosbarth Eboles Blwydd neu Adfarch wrth gwrs sydd yn cael ei feirniadu, a Peter Jones o Brydfa Menai, Gerllan Dysil. Dyn ni wedi bod yn ddilyn y cwbl trwy'r bore ac y dosbarth cryfa dyn ni'n tybio yw hwn. Sy'n ni'n gweud, mae'r dosbarth wedi cael pleser mawr i weld Eleri yn barnu, bod dwi'n nabod Eleri pan i'n gwrte fach a mae wedi marchogaeth oddi pan oedd hi'n 5 bod a dwi'n cofio un marchogaeth o lan trwy'r classes i gyd. Ond mae'n gweld hi'n barnu fan hynna, a wedi cael pleser mawr i weld hi'n barnu, efo honest. A mae wedi wneud, mae wedi bod yn ffordd o weid yn drwyadl iawn ac yn edrych am pob beth trwy'r bore. A mae hwnna dosbarth cryfa. Mae'r het wedi diosg ac fel dyn ni'n gweld i wan, Peter, dysa ddim newid wedi bod yn y drefn. Joe Parry sydd yn ennill gyda ei Arthienna, yr Eboles Palomino. A'r rhosglymau yn cael ei cyflwyno i Joe wrth gwrs ac yn siŵr bod i fam o Jesse yn hynod fawr, llongyfarchiadau mawr. Yn ail, mae Thistledown Apple of the Eye, gyda Liesl Mead yn dangos ar ran Sandy Anderson, ac yn drydydd mae Kate Williams gyda Bailey Elisa, a Palomino yna ar un ochr y shot. Ac llongyfarchiadau mawr i'r holl gystadleuwyr yma, nhw'n dosbarth hynod gryf o ebolesu neu adferch yn yr adran B. Joe,
dyn ni ddim yn gweld ti'n aml iawn yn dangos, dim prysur iawn, sgyd ti lot o amser. Dwi'n cuddio yn y mynyddoedd, sti. Os yn gyfeich ar y mawr, dosbarth cryfar adran sy'n ni'n deud. Wel, dwi'n wedi bod yn gwylio nhw'n hyn, dwi wedi bod rhy brysur yn trela. Felly, yndi, am o'n un, gymryd dair, di. A fam yr Eboles, mae wedi ennill yma yn y sioe han yn y gorffennol? Yndi, dwywaith, mae wedi bod yn gynta, fel Casa Gwag a hefyd fel Merlod Cymreig. A mae'n haen i hefyd, Sasa di ennill yn y sioe frenhinol. Wel, a cario'r traddodiad mlaen. Wel, trio, ynddo. Di mama heddiw? Yndi, mae mam yma rwle. Wel, gwrdd i weld mae Jess siwr fod yma, gwrdd i... Ddim eisiau siarad efo ti. Na. Os o'n gyfeich ar y boi, ia? Diolch yn fawr, diolch yn fawr. Joe Parry, gyda'r Eboles, ei arfienna yn ennill y dosbarth i Ebolesi neu Adfarch Blwydd yma yn yr adran B yn y ffair ei afall. Ond gyfechiad mawr teulu llwyddiannus iawn a dychwelyd yma i gario'r draddodiad mlaen.